Yawng a matu yawng hku gara mai ai, chyeju wunli hte hpring tsup ai, chyoi pra ban sa ai, Yuda tan nhtoi masat laban rai u ga, ngu nna, anhte ningsin ningmawn prang kaw nga lai wa nna, Satan a maw mawn ai lam hta, yubak lam hta hkan shanang taw nga ai, shinggyim masha ni hpe n shinggan ga, dai zawn re mabyin masa kaw na anhte hpe hkye moi hkrang shaw la hte rau sha rai nna, anhte hpe e, grau na sumgawm sa lam hta e, agam chyalang byin taw nga mabyin masa kaw nna, jasan jaseng shachyoi shapra la sha pyi n-ga, Karai Kasang a kasha tai lu na ahkang aya lu hkra rai nna, anhte hpe shagrau shaw rai nna, shani shagu na sumgawm sa lam hta e, sumsing a sali wunli lu hkam la lu na matu, htani htana asak hkrun lam hta e lakawn lanawn ya nga ai, Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta shawng nnan shakram yu nngai re. Tsawra ai nu wa ni, dai ni na chyoi pra ban sa ai laban nhtoi, July shata 13 ya hte ni dik htum ai masat laban hpe gaw, anhte Myen mungdan kaw nga nga ai mungchying sha ni nlang hte hpe e, Karai Kasang a mungga ninghtoi lam hta e hkawm sa chye na matu, Karai Kasang a kabu gara shiga hpe e la sa ya ai sara kaba Yuda tan hpe masat dingsat rai nna me e, Yuda tan masat laban ngu nna me e, anhte sara kaba hpe e dat ya Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nna, sara kaba prat htum hkra rai nna, Myen mung masha ni hpe e tsawra let, dai hta grau nna, Karai Kasang hpe tsawra ai ngu ai shi a makam lam hta e, kaning ngan re mungkan ga na, shinggyim masha ni hkam jan jin ai yubak tsinyam ngu ai hta grau nna zingri zingrat ai ngu ai lam hpe e, hkam mana ya nna me e, anhte hpe e Karai Kasang a mungga lam hta e, lam woi ya sara kaba Yuda tan a chyeju hpe mung anhte myit dum nna me e, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, sara kaba anhte hpe madun tawn da ai, prat lai hkra hkan nang sai makam masham a na kasi ningli ni hpe anhte kalang bai da hkran nna n-gun la ra ahkying aten ladaw mung rai nga ma li ai re ai. Anhte kanu kawa hpung up sara hku na gaw shata hte shata anhte hpe ga baw jaw ma wa hta i, ndai shata na gaw mungkan a ninghtoi hkum hku na sasana galaw lu ai hpung masha ni byin tai lu na matu, sasana ninghtoi hkum ngu ai ga baw hte rai nna, anhte hpe e mungga n-gun atsam jaw na matu jawm shatsam ai hte maren, dai lam ni hpe e anhte na sumgawm sa lam hta shingran la nna, e, nye a na sumgawm sa lam hta wa, Karai Kasang hpe tsawra kamsham ai ngu lam hte ngut sani? Dai hta e anhte masha ni hti la mai ai, laika hkum tai ai ngu ai, prat hkrun lam a na ningja ni hpe, Madu Yesu hta e galai shai sai ngu ai anhte a sumgawm sa lam hta e hkrang shapraw lu na matu, anhte myit n jan shaw ra ahkying aten mung rai nga ma li ai re ai. Dai ni na mungga ga baw hpe asi si ai nawku hpung ngu nna me e, Myen mung hkalup hpung ginjaw kaw nna me e, anhte hkalup hpung shingwang hta e shang lawm nga grau nna, sara kaba Yuda tan ni npawt sharawt nna, dai hkalup makam hkringhkawng hpe anhte du la ga ai nawku hpung shagu, dai ni na du hkra jahpan htarang leng nawku hpung 5300 jan, hpung shang masha 10007 jan rai nna me e, anhte nawku daw jau nga ga ai ahkying aten hta e, anhte na sumgawm sa lam hta e, chyai la bai anhte kamsham ai ngu ai madang kaw nna, anhte a sumgawm sa lam hta e, anhte a makam lam ni hpe e shingrau yu. Dai ni na byin nga mungkan a na agung alau lam ni hta e, ngai wa le n dan taw nga i? Shani shagu hkrum kadup nga dakat hkrum taw nga ai lam kaw wa, ngai wa law law lang asum jaw kaw re i? Madu Yesu gaw ngai hpe hkye la ai ngu ai lam hta ngai kaja wa, yubak ngu ai agang chyalang byin shangun ai anhte sumgawm sa lam hpe kaja wa hkye la hkam ai wa rai sani? Yesu gaw anhte hpe shalawt ai wa re nga nga ning rai, anhte wa, anhte hpe gyit hkang tawn da lam alaw law kaw nna, n lawt hkraw taw ni anhte rai nga ga ai i? N lawt hkraw dam ai rai yang mung, dai shalawt ai Madu Yesu hta e, anhte dingnyawm akyu hpyi na n-gun hta ting la nna, Satan a gyit hkang tawn da lam hpe e, Yesu raw ya sai re ai ngu hpe, kalang bai n nga hkang ai sha i? Anhte na sumgawm sa lam hta e, lam lama ma hku na pa naw, Karai Kasang anhte hpe matsun da ai, asi si ai ngu ai, mai kaja lam ni hpe shapraw da ai, a sumgawm sa lam hpe gawgap na matu, dai ni anhte n-gun la na matu rai nga ai. Sara kaba Yuda tan hpe e, anhte gaw, Yuda tan a lam hpe anhte gaw naw kaji nga kaw na Sunday school lung ai re nga gaw, ya ga shawng nye a sumgawm sa lam hta nga loi mi chye madat wa kaw na 5 ning 6 ning hpe e shayawm kau rai nga gaw, ya ngai 45 ning nga gaw, n law htum ngai 40 lang gaw na ga na sai, ngu na ngai shadu ai re. Timung law law lang anhte e dai lam ni hpe malap mali di kau na tsang ai majaw, sara kaba na lam hpe ma loi mi bai jahta ga. Sara kaba hpe gaw 1877 ning hta e, Massachusetts ginwang kaw shangai wa re lam hpe chye lu ai re ai. Shi shangai ai nta ngu hpe yu dat yang, tsawmra manu ai hpe yu yang, shi gaw hpaji chye ai dum nta kaw na le nna, nta lata ma lami lum ai nta rai na masa rai mat ai. Asak 16 ning hta e shi ndai lahta tsang hpaji hpe ngut la rai nna, Brown University ngu i dai ni na, daksu hta e shi jawng lung la ai. Jawng lung nga ahkying aten hta manu maka ning tawn ai wa re, asak 17, 18 ning hta e, dai aten hta, numsha ma ni gaw hpaji sharin la na matu, ahkaw ahkang nau n lu ai ahkying aten hta e, dai numsha ma ni a na matu, Inglik laika hpe gara hku sharin ya na, ngu ai lam ni hpe e shi textbook hpe ka shalat ai madang hkra shi du sai re ai. Manu maka hpaji ning tawn ai re ai majaw, mungkan na hpaji lam hta mung shi law law lang, kanang nang nna dai aten hta Deist ngu ai e, ndai grai ngan ai, ndai Pyintit mungdan kaw na shakrut dat ai myit sawn hpaji masa lam hta e, shi tsawmra na lahta myit shang sha nna, masha na atsam marai hte e, mungkan ga hpe gaw gap mai ai lam hta e, masha na atsam marai ningja kaw chyu hkam machyu ai, Karai Kasang n nga ai ngu ai madang de du hkra shadu ai makam lam hta shi tsawmra kanawng nang mat ai. Shi hpe law law rai na ma e, shi hpe grai ngan ai na, woi lakawn taw nga gaw, Jacob Eames ngu ai shi manang a na, idea ni hpe shi law law e, manang kaja hte katut ai ga rai nga ai shi dai gaw, Jacob Eames hte pawng nna shi, Karai kata makam lam hta e shi a na sumgawm sa lam hpe law law shanang kau ai. Dai rai majaw, shi a na prat hkrun lam hta awng dang ai ngu ai lam hpe, shi a ntsa, shi a marai ngu hta, shi machyu hkrup rai nna prat pra sak hkrung nga ahkying aten hta e, lani mi na nhtoi hta e bungli hte seng nna shi hkrun lam hkawm nga aten hta e, manam sa ra langai mi gaw shi wa hkring sa rai gaw, pu ma gai pu i, dai ni na zawn mawdaw di di da da ngu na hkawm ai prat n re ai le. Yawng gumra hte she na kajawt hkawm ra aten na gaw, shani tup gumra leng gaw jawn ai na, pu ba rai na, dai shana chyawm ai gaw ngai atsawm sha hkring sa la sa na re ngu na gya nga yang she, htingbu gawk kaw na wa a mala la si machyi chyi ai, yawn madai nga ai nsen hpe shi na ai la. Madai dai gaw rai ndai gaw, nsa hpe hkyet wa na daram re rai sam sai ngu na, shi mung yup gaw n lu rai na, madat hkan nang bu nga ai ten hta e, shi na hkrup dat ai gaw, mungkan dinghta na asak gaw hkoi na hkyen sam dat si machyi madai taw nga. Dai wa jawp ai nsen hta e, madai taw nga nsen hta e, shi a na hkawm tut hkawm sa na hkrun lam a lam hpe n mu nga lu ai. Ningsin chyip chyip rai taw nga, kara de sa wa na mung n chye. Shi hpe gang ahkye nga masai law nga di na, i hpya lu hpya sha rai na, shi hpe woi dun ahkye taw nga. Mu dai ten na, nat Satan ni a na, gang ahkye taw nga nsen hta, shi lawt mayu ai manu maka na, chyip chyip yak mak mak rai na, gade hpang madaw hkan na re pyi n chye ai, si madai machyi ai lam hpe shi na rai nga ai, timung shi mung, shawng e gaw hkan madat nang taw na bungli gai pu re nga gaw, hkrun lam pu sai re nga gaw, dai shana yup pyaw mat. Hpang shaw check out galaw na hkyen nang she, mana gaw ngai hkring sa la na hpe ngu re wa, ka, nye gawk kaw na htingbu wa, tsawmra si machyi chyi sam ai law, gai n pyaw sam lu ai ngu tsun yang ai. Dai wa n nga mat sai gaw, gundoi wa sai. Innkeeper wa kaw na i receptionist wa tsun ai jang, mau mat ai i. Taw galaw galang ga na kaning nga wa re daw kun gaw, ngu yang ai. Dai mare kaw na Jacob Eames ngu wa rai lu dat law. Jacob Eames ta aw, hka yu yu ga shi na, ngu na yu dat yang hpe, shi, ndai hkring dat ni hpa ni yu dat yang, shi gai hkau hkat ai shi manang Jacob Eames wa rai taw. Dai shaloi shi kajawng mat ai gaw, oh, dinghta mungkan ga ntsa na, anhte shinggyim masha ni a na n-gun atsam, anhte shinggyim masha ni a na machye machyang ngu ai gaw, dinghta a matu she rai nga hka? Lani mi na nhtoi hta e, htani htana hte seng ai asak ngu ai hpe e, anhte hpa ma n lu gaw gap ai, pahkam hkam da ya ngu ai lam mung n nga ai ngu hpe shi myit dum mat ai. Dai rai majaw, shi dai kaw na shi a na singawm sa lam hpe asan sha myit sawn sumru yu nna, shi a na prat hkrun lam hpe e, shi kanu kawa kaji kawoi ni hku na tsun taw nga ai, shi hpe shadum taw nga ai, Madu Yesu hpe bai ap ya ai. Dai rai majaw, shi chyum jawng ni bai lung la rai nna, asak 24 ning sha naw rai shi ai ahkying aten hta e, shi gai tsawra ai, shi a sumtsaw jan Ann hpe hkingran la rai nna, shi a na prat hpe e, Madu Yesu a na kabu gara shiga hpe hkaw tsun hkai dan na matu, dai ahkying aten na America mungdan hta shi bungli kaja mai lu ai rai timung, shi hpe kau tawn da nna, yak dik ai shara de madaw ngai sa na re, ngu nna, sinpraw dan de sa mau wa. Shanhte malawng maga na ga gaw, India mungdan na sasana magam bungli ni, dai ten hta sara kaba William Carey ni hpa ni htaw ga nga nang taw sai re majaw, shanhte chye taw nga re majaw, dai re majaw, shanhte ni hku na dai maga de sa na matu hkrun lam rawt. Rai timung, dai ahkying aten hta e, ndai English masha ni hte American masha ni nau n htuk ai. India mungdan gaw English ni up ai mungdan wa ang taw ahkying aten re majaw, dai aten hta e, shan hpraw nga timung, i American ngu ni sa wa jang gaw, shanhte n ra ai majaw, kalang bai shachyut ai a nhkan e, shi bai hkawm sa ra mat ai gaw, ya dai ni anhte nga lai wa ai Myen mungdan de e, 1813 ning, July shata 18 ya shani hta e, Myen mungdan na sanghpaw daru, ya dai ni na i Yangon mare daju de e, shi du wa rai nga ai re ai. Dai ahkying aten hta grai ngan ai manam jarawp kanang nga na law. Sara kaba mung English ga mung hkai chye mung n rai. Shi a na prat hkrun lam hta yet e tsun ai gaw, lai mi ning ra mat ai lam gaw, shi gaw lai sai ten hta hka lapri hpung hku na, congregationalist hku na shi kaba. Hkrun lam ting hta e hkrun mungga, Chyum laika hpe hti wa ahkying aten hta, oh, kaja wa nan hka gaw lup ai, hka lup, immersion. Ndai madaw she, i, kaja wa nan, anhte dinghta mungkan ga ntsa na, Satan a maw mawn ai lam hta agang chyalang rai na, anhte nga lai wa sumgawm sa lam ni hpe e, Hkristu gaw wudang ntsa e si hkam nna yawng hkra hpe shaprai kau ya zawn, anhte a na asak hkawm sa lam hpe mung kaja wa nan, wudang ntsa hta Hkristu hte rau jen kau nna, Hkristu hte gaw masum ya ngoi lam hta e anhte yubak mara majaw lup sunghku hta e si hkam let, dai gaw e anhte a matu rawng ra ai zawn, hka hta lup ai ngu ai lam hta anhte asak hkawm sa lam hpe kaja wa nan, nga manga yubak anhte hkan galaw chye lam ni mahkra hpe lup kau nna, Hkristu bai hkrung rawt ai zawn e na, hka hta bai hkrung rawt lu ai lam ni gaw, kaja wa nan grai manu ai lam she rai nga ngu na, shi gaw hka lup masha tai wa. Hka lup hpung tai rai na, dai aten hta shi hpe shawng e dat dat ai congregationalist. Hpang e shi hkrun lam gaw India wa du ai aten hta, htaw mi America ga na hka lup ni hte shi matut mahkai i. E, ngai lai sai aten hta congregationalist re ai. Tim ya dai ni chyawm me gaw, kaja wa nan hka hta lup ai ngu ai lam hpe ngai yin la sai re ai majaw, hka lup hpung masha ngai tai na nngai, ngu di na shanhte laika sa dat rai gaw, dai aten na American Baptist Foreign Mission Society ngu hpe nambat langai hpaw ninghtan hpang dat na gaw, sara kaba Yuda Tan kaw na hpaw sharawt ai lam rai. Rai gaw, mi tsun ai hte maren shi Yangon kaw e dai hka lup makam hte na shi du wa rai gaw, sasana galaw, laika laika ni hpe mahkawng hpang sam lu ai shi. Dai ni na Myen laika hpe manu maka kung kyang ai ni gaw, sara kaba Yuda Tan a chyeju ngu gaw dik hkra kaba ai ngu hpe shanhte hkap la ma ai. Hpa majaw i nga lai sai aten hta e, grai ngan ai dada dabaw daya ngu hpe atsawm rai na i, systematic hkrak hkrak rai na n galaw tawn da hpe, sara kaba Yuda Tan gaw, o, hpunggi ni hkaw tara ni hpe mahkan madat yu, dai kaw na ga si ga ngau ni hpe mahkawng la rai na, masum ning na ai aten hta e, Myen dictionary hpe e, Burmese to English dictionary hpe shi galaw hpang ai i. Dai zawn e na galaw nga ahkying aten hta e, Myen mungdan na mabyin masa gaw lami galai shai mat ai. Hpa baw galai shai mat a ta nga, sara kaba Yuda Tan du ai ting hta, lu mungdaw gaw, pahtama Inglik Myanmar sit a na majaw, ndai Inglik ni a lu de am taw nga aten rai nga. Rai timung, sara kaba dai hku rai na, Inglik ga si kaw na shi Myen ga ni hpe hkawng la na, dictionary ni hpa ni galaw nga ahkying aten hta e, shi gaw, o, Inwa nan daw gaw, ba ji daw min de ya up taw nga aten rai nga. Dai hku rai taw nga ahkying aten hta she, ndai majan kaba rawt byin wa rai ahkying aten hta, Dutiya Inglik Myanmar sit poi byin wa ahkying aten hta e, Inwa Naypyidaw de sara kaba Yuda Tan ni gaw, dai gaw, Doctor Prince ni hte rau sha rai na, dai gaw magam bungli ni hpe galaw nga ahkying aten hta e, ndai ni mung jahpraw nga jang gaw, Inglik ni a tashu sha rai na re, ngu di na, rim rawng hkrum mat ai sha gaw. Dai kaw nna gaw, sara kaba na sasana sara ngu ai madang kaw nna, kabu gara shiga hpe hkaw tsun hkai dan ai nhkan e, masha ni e mung masa lam hku na n tsen n rip ai nhkan e shi rim rawng hkrum mat ai. Dai majaw, Inwa လက်မရွံ့ထောင်, လက်မရွံ့ထောင် nga jang gaw, manu maka criminals kaba ni hpe i, moi na, Myen ni a na, ndai amying shapraw lam hta, တောင်စွယ် လေ မကွဲမီ သုသာန်ထုတ် ဓားခုတ် သတ်စေ nga na i, amying hta mat katut na daram criminal kaba byin ai masha ni, bawng masha ni hpe tawn ai shara gaw, sara kaba hpe dai gaw jahkyawm gaw, ni n gri ai na, sara kaba na labau laika buk hkan e anhte yu yu ga. Shana yang bawng masha ni hprawng na tsang di da, nu e wa e, yu maya gyit ai n rai gaw, lagaw lahkawng hpe gyit hkun tum na, dai gaw kawa shoi nna, dai gaw e noi sumyau dan da hku na sara kaba katut sha ai. Anhte Mandalay, Sagaing, hpa nya, kwi kwa hkan na jigrawng gaw, hkun ram hkawng lang bawng na jap htu mai htu sha nam rai kaba ai jigrawng ni she rai gaw, i anhte yawng chye nga ga. Kade she jigrawng shat shi yaw na katut sha sai kun n she. Rai yang gaw, dai kaw na ha, dai kaw rai sa na kun ngu yang, loi bai sawng ma wa gaw, Inwa kaw nna, ya dai ni anhte Mandalay makau, ya anhte lu ga ginwang rung hpawk dan da shara rai nga i, Awng Pang Lai ngu ai shara de, sara kaba hpe e bawng masha hku na bai rawt htawt kau dat ai. VIP mung n re ai gaw, i bawng masha she rai. Inwa kaw nna, anhte Mandalay Awng Pang Lai du hkra, dan ngan ai hkrun lam lu, deng 30 hkawt ai hkrun lam hpe e, lagaw hte e, lakba abuk shangun ai. A sara kaba ni gaw prat tup, maw za za, but shut hte din wa masha ni, ya anhte pa naw i aten tup ndai, shu gyep din chyu din rai sai nga jang, anhte kalang lang gai ngan ai na, ndai maw za ni raw nna ga jaga gaw anhte hkawm yu ga, aka aka aka, tsawmra kahtan na zawn, she myit dat yu ga law. Sara kaba na lagaw lahpan ni hta sai wa, n daw n hta lui hkra re ai. Dai hkrun lam kaw e n yu jin mat ai gala dingla langai mi gaw, shi bunghkaw raw la nna, ashep nna, sara kaba na, grai nga na n mai hkawm mat sai lagaw lahpan hpe ahkang ya ai, ngu ai labau du hkra pyi. Dai ten mama Ann gaw, shan na shawng nna ma hkum, Roger ngu ai ma hpe shangai rai lu ai. Ma hkum hte rai na, grai nga na ali hti rai nga ai hte, sara kaba dai hku byin ai, Samari rai na shangai chyinghkai la ra ahkying aten hta e, dai aten hta e sara kaba gaw ga shaka dingsa hpe shi ga gale magang sai rai nga. Dai zawn e mabyin masa hta sara mama gaw, dai ingwa kaw na kalang bai nang awng pang lai du hkra, madu wa bawng hku na rim hkrum da gaw e, sa jahkrum ra ngu gaw, n loi la ai tsin-yam hpe e lai. Nau myit law ai majaw, sara kaba jan mama gaw, chyu mung n pru mat ai i, myit gaw law, myit ru tsam bu ra lam ni gaw law, hka dan ngan re, shan mung achyang amang re gaw, jahpraw ni hkrai hkrai bai re nga gaw, chyu mung bai n pru mat jang gaw, ma hpe chyu shachyu ya mi law, nga yang gaw, miksa ta dami she shadu ai da, nau hpraw re nga gaw, i ndai woi hkyeng hkalung mung hpe n shadu i, nau hpraw re nga gaw, anhte masha hpan mung n shadu ai na gaw, kadai mung chyu n shachyu ya ma ai da. Manang ni chyu shachyu ya nga ma ni gaw, i chyu hpa byin loi mi hpyi jaw ga ngu yang mung chyu, ya na prat na zawn formula ngu re nga n rai rai gaw, i, gade tsin-yam na hku n chye. Dai zawn re hpe laning mi jan sara kaba tsin-yam na, laning mi jan. Tsin-yam ai hta nambat lahkawng, Myen hte English majan byin ai ran dabu tsa chuk bai rawt chuk na ahkyen ten hta e, ga gale ga byan ya na masha n nga jang hpe, taw ya ndai English ga hpe English hku chye shaga, Myen ga hpe mung Myen hku chye shaga masha kanang nga law ngu yang hpe, sara kaba Yuda dan. Dai shaloi rawt dum la na, htawng kaw na bai shapraw la rai na, ran dabu tsa chuk, anhte tsang manga gaw, Myanmar tamai gaw sharin hpang ai ran dabu tsa chuk hpe, sara kaba Yuda dan galaw ya re ai. E, nye nye, myit jasat rai gaw, hpa la sha ba n galaw ya sai, i sakabyan hku na. Dai ram ram zingri di na, ya wa hpe bung palawng rai kaja jahpun ai di na, ngai hpe ba ga sa byan, hpa la sha ngai wan di da ka ya na zawn hte ngu ye, shinggyim myit hku na. Tim sara kaba, Karai Kasang hpe tsawra, Myen mungdan gaw kabu gara shiga du yang she, ning re n hkru n shawk ai myit masin ni hkoi na re ngu hpe shi chye. Dai hpe shi kaja htum ai hku na, ran dabu tsa chuk ai na ga byan hku na shi shang taw. Dai kaw na hkawhkam wa ahkang bai jaw rai na, sasana ginjaw kaw na ni gaw, shi hpe e America bai wa sanu, nang nau tsin-yam nit dai, ngu na tsun ai. Dai shaloi shi hpa baw tsun a ta, ngai gaw America hte n seng mat ni ai. Ngai gaw sumsing hte ya dai ni ngai nang dinghta kaw nga law laman hta gaw, Karai Kasang ngai hpe tsatsam da, Myen mung hte she ngai seng mat ni ai, ngu na shi bai ga hkang rai na, dai mi du hkra ladaw ma loi manu ai, i pang lai hkin-gau hte ma ni ai, madu jan Ann hpe ma grai na machyi kaba hkrum mat ai re ai majaw, dai kaw loi lakawn la lu na, chyai hkami dai ni na Mawlamyine kaw e shan yan shara jahkra. Timung, lai sai aten na dai sara kaba hte rau sha na tsin-yam ra lam hta e, nkau mi tsun yang gaw, pyi roi hkrum ai nga tsun ai, i mama Ann gaw. Dai zawn e mabyin masa lam hta e, nau myit gaw gawng rung, hkumhkrang n-gun atsam ni mung yawm mat ai majaw, mama Ann gaw chyai hkami kaw du ten hta n nga mat ai. Shi kasha Roger shawng n nga mat ai, shata matsat sha hkam ai, i ma dai. E, dai zawn e mabyin masa lam hta, dai ni anhte Myen mungdan hpe e sasana galaw ngu hta sanit ning na ai shaloi, U Naw langai mi hpe lu nna, ya dai ni 1.7 million re Baptist i hkalup ni a na hkringhtawng hpe sara kaba shachyaw. Shi a na prat hkrun lam hta e, dictionary kaba hpe shi shangut ai. Ya dai ni anhte Myanmar dada hpe tsang manga kaw na anhte sharin la, sara kaba systematically byin hkra galaw. Dai hta grau nna, ningsin chyip mak ai na nga taw nga, Myen mungdan masha ni a matu, Karai Kasang hta e, Madu Yesu a marang e anhte hkye hkrang la ai chyeju hpe lu la na matu, sara kaba lam hpaw tawn da ya, gade kaba ai ahkang ya re ai. Shi a na prat hkrun lam hta e, 61 ning, 60 ning ram du wa ahkying aten hta, shi a na n-gun lagaw ni yawm wa sai. TB ana byin ai re da shi gaw. Ya prat na zawn zawn re, i agai madang dep ai tsi mung n nga shi rai gaw, sharawun ni gaw matsun ai. Nang ndai san seng ai loi mi i, lum ai nbung ma lu ai, panglai nbung zawn re ni lu marawp taw gaw, na na ndai n-gun yawm taw nga sin wap wa lai bai hkrak wa n hten. Dai ni mi na nhtoi hta e, tintit ni madu ai sanghpaw langai mi hte panglai bungli shalawt hkawm ai ngu yang, Edmund Pinlegui makau yang kaw rai na re da. Dai gaw sara kaba na dinghta asak hkoi rai na, ya prat na zawn zawn re i, moi hkan na ni gaw sanghpaw kaw si jang sanghpaw kaw hka kaw jahkrat ra prat re nga gaw, sara kaba na moi mang hpe e, Myen mungdan na na madu ai panglai sharang mi hta e jahkrat tawn da ya re ai. Shi daram galaw wa wa e, lup ding lup wa ngu n nga. Shi a na prat hkrun lam hta shi ta tsun tsun re gaw, hpa baw re ta nga yang, gade yak hkak ai rai timung, shi myit dum ai gaw, masha hku na rai gaw, ngai America hpe wa mat sa na re. Rai timung, Madu Yesu a matu sha n rai tam yang gaw taw, ngu na shi law law lang e, Job let rai timung, shi bungli galaw i, Yesu a matu sha n rai tam yang gaw, tsinyam hpe Myen mungdan kaw degree htum hkra shi hkam la rai nna, dai ni anhte a matu sasana ninghtoi lam hta e woi hkawm sa wa sara kaba chyeju ni hpe, dai ni anhte kalang bai myit dum na na matu rai nga ma ai re ai. Dai ni na mungga gaw ya introduction gaw 15 rai sai i, nai chyen ni bai hpang ga ngang gaw, ni 45 gaw sa wa na re. Re gaw, ndai hkringhtawng lam hta e anhte kaba wa nga ga. Dai zawn e ahkying aten hta e, nang ngai anhte na sumgawm sa hta mi ga nhpaw kaw tsun ai hte maren, anhte wa manang ni woi kam ai majaw kam ai re i? Shing n rai, mungkan ga na sumgawm sa lam gaw jahkring jahkra re. Karai Kasang anhte a matu hkyen taw gaw, dai jahkring jahkra a matu n re. Htani htana a matu ngwipyaw simsa kabu gara chyeju wunli hte hpring tsup na matu, lajang tawn da sai re ngu ai hpe anhte myit dum nna, dai htani htana a matu anhte na sumgawm sa lam hta e, kaning re makam ningja ni hpe anhte sharawt na re ta? Dai ning na Yuda tan masat laban nhtoi hta e anhte ndai hpe myit n chyan jawm shaw ga, ngu na ga saw mayu ai. Mayat e, kahti galai hti mau wa 10 sha hku na hti mau wa lam hta e, Yawhan a laika daw kaba 15 hta e, tsabyi ru madung hta e jung noi let, asi law law si ai tsabyi lakung laking ni hpa, anhte na sumgawm sa lam hpe gaw gap na matu, dai ni anhte mungga hta e n-gun atsam la na matu rai nga nngai re ai. Madu Yesu Hkristu shi nan tsun ai gaw, ngai hta noi nga mu, ngai mung nanhte hta noi nga na re. Ngai mung dai wa hta noi nga ai rai yang gaw, dai wa gaw asi law law si wa lu ai, ngu ai mabyin hpe e, anhte mu lu na re ai. Tsabyi sun lakung ngu ai hpe, tsabyi sun hta e tu nga ai tsabyi hpun a na mabyin masa lam hpe anhte yu dat ai aten hta e hpan masum nga, hpan masum. Langai gaw asi tsep gaw n si ai tsabyi si, lahkawng gaw asi si ai, masum gaw asi law law si ai gaw, ndai standard masum nga re. Ngai lai sai shaning hta pandemic ma loi mi hkoi nhkoi naw rai nga aten hta e, hkai mai ni mung loi kaja mareng gaw, ngai tsabyi hpun mari na, ndai blueberry hpun ni ma mari na hai, nye nta kaw ma hkai na, ndai nye kahkri hpung ring mai matu naw sa hkai da ya na re law ngu na hkai da ya rai gaw, nye nta na gaw hkai pyek nau zingri majaw, n tu hkraw, n law sha law tu ai. Hpung ring mai hpe ngai sa, hpung ring mai hpe tsun ta, hpung ring mai, spring du wa ai ten hta make sure nang dai kaw namhpun ma bang mu yaw, hka ma adum sha jaw u yaw, ngu na tsun dat ai, ma ni ngai hpe ngai jaw n mu sa, n sa mu shi i. Shi ngai hpe video call hte na sa wa. Tsa lawm da, nang gaw da, asi grai si daw sai na tsabyi si sumbraw, sumbraw, sumbraw da, shan nu na nta hpa kaw sa hkai da ya i. Ngu rai gaw, ka gai kabu i myit hta e. Hpun langai mi kaw na tsabyi si sumbraw na ngai wa le. Hpung ring mai lu sa hkai dan da ya ta, ma de asi law law si na shi kabu nga hpe mu yang ngai kabu. Ka, kalang lang ngai ndai tsabyi, ndai da, Yawhan a laika daw kaba 15 hte shingkau na ngai myit yu ai. Madu Yesu Hkristu ngu ai tsabyi ru madung hta ngai wa lakung laking hku na asi law law si wa dam ai rai yang gaw, ngai ndai tsabyi hpun hpe hkai dat yang, Karai Kasang ngu ai nye a sumgawm sa lam hpe shabyin ai wa, kadi she kabu taw na gaw, ye gaw di na, yi nga, ya hte ngai ndai mungga hpe hkyen dat na, dai hpung ring mai an tsa na, mabyin masa lam hpe ma, ngai hkam la lu ai hku re. Rai gaw, tsabyi hpun a na lam hpe, ya na gaw Madu Yesu Hkristu hpa majaw tsun a ta, nga yang, ndai Yawhan a laika daw kaba 15 ngut ai hpang gaw, shi gade nna Yerusalem mare de shang wa sai rai nga. Ya nkau mi chyum hta e sara ni tsun ai gaw, ndai gaw Yerusalem makau grup yin a shi hkring hkring mu taw mabyin. Ndai tsabyi hpun ngu ai hpe Yerusalem nawku htingnu makau gaw tsabyi hpun kaba langai mi tu ai da. Dai tsabyi hpun dai gaw gara kaw na la wa re ta nga yang, lai sai shanhte a na kaji kawoi mi a na prat pa shaning hkying re mabyin masa lam hta e, shanhte shang madu sha na Hkanan mung a na tsabyi lakung kaw na rai na re. Dai aten hta e, anhte ndai bukham laika daw kaba 13 hpe hti ai aten hta e, kinyu sa yu ai lam hpe anhte na ga ga i. Aya gaw, Hkaleb hte Yawshu hpe woi awn nna, kinyu masha mare 12 hpe e, dai shanhte madu sha na mungdan de dat dat gaw, dai gaw tsabyi sumpraw ni kadi e kaba ngu gaw, dai ja gat ai lu ai ngu gaw, masha lahkawng hpai ra nga re gaw i. Dai hta e law law lang shinggyim masha ni gaw, ndai tsabyi hpun hpe mu len da, chai la pai na, prat hkrun lam ngu hpe atsawm myit ai sha na rai taw ga. Madu Yesu Hkristu gaw dinghta mungkan ga ntsa anhte hpe jaw tawn da ai chyeju lam hta e, mai kaja ai sumgawm sa lam hpe gaw gap nna, asi gara hku si na ngu hpe, nang gaw tsabyi lakung de na shi sharin. Tsabyi hpun ngu ai gaw, shi gaw numru she re ai majaw, hpa pri baw ga galaw na mung akyu n rawng ai, nta shachyaw na mung akyu n rawng ai. Shi hta akyu rawng ai lam langai gaw, asi si yang chyu sha, shinggyim masha ni a na hpang gara nga ai lam hta e, shi gaw ntsin lama mi shup jaw mai ai. Shi a na lakung laking gaw, hpa gara gaw pri baw ga nta shachyaw kau ma n mai lang ai majaw, dai asi lama n si dam ai rai yang gaw, Dai kaw na lakung laking ni hpe tsan kaw na myit e hti galai hti kaw lawm sai i, kawn hta e nat kaw marawng kaw nna, ju hpun shatai na lam hta e na hpa ma akyu nga, ju hpun shatai ga ai grai akyu rawng ai gaw n re ai i, tsan kau ra re ai majaw. Dai majaw dai ni anhte na singawm sa lam hta ndai lam ni hpe bai myit wa ahkying aten hta e, tsawra ai nu wa ni, nang ngai anhte a na singawm sa lam, Karai Kasang gaw anhte hpe yaw shawng shada lam hte hpan majang tawn da lam hta e, dai hpan majang ai lam a na asak madung rai nga Madu Yesu hta e, anhte singawm sa lam hpe kaja wa jung noi wa rai nga ga ai i? Jung noi yang chyu sha asi si na re da, asi law law si wa lu ai. Dai gaw ai mai gai ra ai Chyum laika langai mi ga, nanhte asi law law si wa ai a majaw, nye a Wa a hpung shingkang dan hkung wa nna, nanhte mung nye a sape ni tai na malit dai. Ya gaw, dai ni anhte chye la na ra singawm sa lam hta e, anhte a singawm sa lam hta kaja wa nan, Madu Yesu hta e jung noi ai hte rai nna, Madu Yesu Hkristu anhte hpe jaw ya chyeju lam hta e mai kaja ngu ai asi ni law law hpe shaprut dam ai rai yang gaw, ngai chye na Hkristan singawm sa lam na, Yawhan a laika daw kaba 15 kaji 8 na, Madu Yesu tsun ai asi si ra na yaw shawng shada lam gaw, Karai Kasang a hpung shingkang shadan jahkung na lam, Madu Yesu a na sape majing tai na lam, ndai a na, npawt a na lami laman kaba hpe nang gaw Yesu tsun nga ai. Dai rai majaw, tsawra ai nu wa ni, anhte kaning re ai asi hpe wa anhte yaw shawng shada let, jasi na rai nga a ga ta? Dai ni Yuda dan masat laban nhtoi ma rai nga. Kalang lang gaw, anhte dinghta mungkan ga ntsa sak hkrung ai hte na, အသီးသီးသောအသက်တာ ngu ai hpe, ငါငွေကြေးဥစ္စာဘယ်လောက်ထိလုပ်ဆောင်ထားပြီးပြီလဲ၊ ဘယ်လောက်ထိငါစုဆောင်းထားပြီးပြီလဲ၊ ဘယ်လောက်ထိငါရရှိပိုင်ဆိုင်နေပြီလဲ။ Anhte myit magun na re lu. Ngai hpaji kade shachye tawn da sai i ngu ai lam hpe kalang lang anhte gaw yaw shawng shada lam tawn chye. Ngai hta arawng aya kade daram kaba taw nga ai, kade daram kaba hkrang ai galaw na, ndai pandung hpe e, anhte gaw asi shadu kau kau re law. Tim sha kaba Yuda dan na prat ladaw labau hpe anhte yu wa re ai ahkying aten hta e, Chyum laika kaw tsun ai asi a lam, ai ahkyak ai lam jahku nga i asi. Ndai hpe sara kaba na singawm sa lam hta shaprut tawn da hpe mu ai e. Ya gaw, dai ni gaw, dai ni na mungga na yaw shawng shada lam gaw, dinghta mungkan ga, dinggu di na i prat hkrun lam na awng dang ai lam hpe n shakut ga, ngu ai n re. Rai tim, kaja wa si ging ai ngu ai, mai kaja singawm sa lam hpe shaprut ai, Chyum mungga kaw tsun tawn da asi a na lam ni hpe, dai ni anhte jawm jahta na matu rai nga ma li ai re ai. Dai asi jawm e gaw, Galati hpung masha ni hpe shagun ai laika hta kasa Pawlu tsun ai lam, Madu Yesu gaw asi si mu, nga na tsun ai ahkying aten hta e, law law lang gaw shinggyim masha ni gaw mungkan hte seng ai lam hpe asi shaprut na matu shagu ai. Rai timung, kasa Pawlu bai tsun ai gaw, hkum shan myit ngu ai asi mungkan hte seng ai hpe shaprut ai a matu n re ai sha, dai htani htana asak hte seng ai lam hta lakawn lanawn ya nga, wenyi hte seng ai asi lam hpe shaprut na matu, kasa Pawlu anhte hpe sharin ya nga ai lam hpe anhte jawm jahta na matu rai nga ma li ai re ai. Rai yang gaw, dinghta mungkan ga ntsa hta e, Madu Yesu hte seng ai singawm sa lam ngu nna bai tsun dat ai hkying dan, kasa Pawlu a na wenyi asi ngu hpe gara hku shachyaw law na rai nga ta? Ndai lam gaw ga san langai mi rai nga re ai. Yawhan a laika daw kaba 14 hpe anhte hti dat ai ahkying aten hta e, myit hkyi lit li nga, Madu Yesu Hkristu wa sa na sumsing de wa sa na lam hpe jahta dat ai aten hta e, myit hkyi lit li nga sape ni hpe Yesu shadum sharin ai lam langai mi, nanhte myit hkum ru mu. Dinghta mungkan ga ntsa hte seng ai chyu hkum gya mu, dai re ai majaw, ngai nanhte a matu lajang tawn da shara hte seng ai lam hpe, dai Yawhan a laika daw kaba 14 kaw npawt sharawt na jahta hpa. Rai gaw, dai hte gara hku du wa na re ta? Taw ya nang mung n nga rai sai, nang shadum ai lam hpe mung anhte mung n chye mat jaw, gara hku rai nga ta? The first passage e, nambat langai na Chyum ga, Madu Yesu wenyi hte seng ai ga sadi jaw tawn ta? Ngai nanhte hpe, nanhte ngai hpe n mu mada ahkying dan hta hkum myit hkum ru mu. Nanhte hpe shalan shabran, ya yang hta Yesu gaw sumsing wa sa na re ai lam hpe jahta majaw, rau lu, rau sha, rau nga, rau pra masum ning galaw sai sape ni myit hkyi lit li taw ai, gawng run taw ai ten re ai, shanhte hpe shalan shabran ya na wenyi. Dai wenyi gaw nambat langai shalan shabran ai wa re. Dinghta mungkan ga ntsa na pu ba taw nga ai, myit hkyi lit li taw nga ai, anhte na singawm sa lam hpe shabran ya wa re. Nambat lahkawng hta e, dai wenyi gaw, ngai nanhte hpe htet da mada yawng hte hpe shadum jahprang ya na wa re ai. Shadum jahprang ya. Dai rai gaw, "How are you going to live in this world without me?" ngu na tsun wa ahkying aten hta e, Madu Yesu tsun gaw, ngai nanhte hpe htet da hku hkrung mu. Dai nanhte hpe htet da lam hpe shadum jahprang ya na gaw wenyi re ai. Nanhte a na machye machyang, nanhte a na n-gun lagaw hte sha hkrung na nga yang gaw, nanhte dinghta mungkan ga ntsa na jahkring jahkra sa lang ai hkum shan a myit, hkum shan a atsam hku na nanhte hkrung na. Rai timung, matut na ngai nanhte hte rau wa mi dinghta gaw n nga taw rai timung, nanhte ngai wa mat ai hpang hta hkrung ra na gaw, ndai Wenyi e shadum jahprang, Wenyi shadum jahprang hpa baw re ta, Yesu shanhte hpe hkyet da mada yawng hte hpe shadum yang, Yesu nawng e tsun lai wa sai i, galoi mung ngai la tsun tsun ai. Mahte a laika daw kaba 5 bum 109 mungga hpe anhte atsin ayang, daw kaba 5 kaw na daw kaji 7 du hkra hti dat yang, shinggyim masha Karai Kasang ra hku na hkrung na gai lu ai. Mahte a laika daw kaba 5 kaw na 7 du hkra anhte hti wa ai, gara hku myit na lam hpe daw Yesu tsun ai. Gara hku tsun shaga na hpe Yesu atsawm tsun da. Kaning re ai sanghkawm sa lam hpe gaw gap ging ai yaw, dai majaw asung dat gaw e, nye a ga na la nna hkan nang ai wa gaw, dai nta ngu ai hpe lunghkrung tsa e gaw gap da hpaji rawng ai hte mung, dai conclusion rai nga. Sermon on the Mount grai na ahkyak ai lu yaw. Dai lam ni hpe shadum jahprang ya na Wenyi, nanhte a matu ngai tawn da ya sai. Dai rai majaw, Galati daw kaba 5 hta e, kasa Pawlu gaw, Yesu gaw, Yawhan a laika daw kaba 15 re ten hta e, shi hta e jungnoi nna asi law law si na matu tsun ai. Yesu hta jungnoi ngu lam gaw, Yesu matsun tawn da, hkum galaw ngu hpe shinggan kau ra, galaw u ngu hpe, gaw gap ra ngu hpe, kasa Pawlu ya ndai theology rai nga. Dai rai majaw, Galati daw kaba 5 hpe hti dat ai hte, nanhte shanglawt tai na matu Hkristu Yesu gaw nanhte hpe shalawt dat ma ni ai. Dai rai majaw, mayam a kandang de bai n ahkang ai sha, kalang bai hkum gyit ahkang la, dai hpe tsun ai rai nga. Dai hpe ya nang gaw e tsun wa ahkying dan, hkum shan hte seng ai lam ni hpe e kau tawn da na matu, kasa Pawlu tsun nga. Dai rai majaw, ya ndai gaw anhte asi si ai maga de anhte sa dem, dai ni anhte IKBC ni yawng n law htum sha gaw, nang gaw hkum shan hte seng ai ngu ai kasa Pawlu matsun ai. Asi si na matu gaw myit di tsun ai e, tsan kau ra ai nga re ndai, kahti kalai hti shaloi, sun matu gaw tsan kau ya, anhte sanghkawm sa tsan kau ging ai mi tsun ai, hkum shan myit, hkum shan atsam hte seng ai hpe naw shawng tsan kau ga. Dai hta sha gaw tsun na ta ga, hkum shan a bungli gaw dan dan leng leng rai nga ai. That's what we have to kick it out from ourselves. Anhte na shani shagu na sanghkawm sa lam hta, hkum shan hte seng ai bungli gaw dan dan leng leng rai nga ai. Rai nna, dai hte gaw hkye ai amu, manu maku re amu, kalang lang anhte chye re lu. Anhte hte seng ai lam hta n hkrak ai re ngu ma chye. Anhte hte seng ai dinghku lam hta mung manu ngu hpe ngai chye. Rai timung, ngai galaw hkrup ai, shanang ai, da Jinghpaw ni gaw, hkye ai amu ni hpe shabyin ai, n san n seng ai, ngang kayut ai, n san n seng ai, ngang kayut. Kalang lang e, anhte a na ga shaka lam ni hpe pa naw, anhte n dum ai sha rai na, dai hta jan na naw, masem yu wa na zawn re, n san n seng, ngang kayut ai lam hta anhte hkan. Gawk mu sumla naw ai, mandan lawk le, hpunam hkawm na rai nga, ပြဿဒါ ယရာဇာ e, မွေးနေ့ သောကြာ တနင်္လာ ကေတာ စံည မပြုအပ် akai tsawmra စီးပွားထိခိုက် na zawn na i. Manang ni na philosophy hpe anhte gaw dun bang wa i. Hi, dai ni nye shangai nhtoi re hkrum lam mai hkawm. Chyasu, chyasu. Yesu shalawt tawn da ya sai ngu hpe n dum nga, sanit ya Karai Kasang jaw ai nhtoi bat ya, every day is good as long as you are going along with your guidance, Jesus Christ. Hpa n tsang ra, hkai n tsang ra. Yi, ngai dai shaloi le dai majaw re sa ma lu. Ta maka ni le bai sa shagai wa i u baw. Ngoi de uru seng maw ga nga ni gaw, nhkun hpang wa na rai jang sai jahpaw ra nga de nhkun gaw u bai duk baw, duk baw bai tawk di i amyu. You don't have to do it anymore. Gawk mu sumla naw ai, mandan lawk le, n dawng n yawt ai, shada da tsawra ra na, n dawng n yawt ai lam ni galaw i. Manawn masham ai, pawt sindawng ai, shai wa bra wa ai lam, daw hka wa ai lam, hpung garan ai lam, n su n nawn ai lam, chyaru nang ai lam, ndai chyaru ngai le tsun mayu yaw. Ya ndai lawm ai majaw la, ngai grai wa kaya ya hte hkan, ngai na tek sun lai loi bai nga sai nga na yaw, wa la ni, wa la ni, sadi na yaw. Indiana Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung a hkringhtawng hta dai n lawm sai rai lu yaw. Cruise ging sai ngu na ngai shadu ai le, e, ngai mung lu ga, ngai mung hkan ai. Rai timung, ngai ram ging sai ngu na shadu ai shani kaw na, ngai nau n jahta sa rai, ndai lam hte seng na le, ndai shara wa, tim ya dai ni ang ai majaw na, ngai ya hte hkan tek sun lai, nga dawn sa hpa nya, kwi kwa lai jang, ngai dai nsen le bai shara na, n di saga, n dan ai, ndai mungdan gaw byin wa jang, dinghku a matu mung n kaja ai, anhte a matu mung n kaja, gade a matu mung n kaja. Dai gaw e, chyaru na hpung garan wa ai, n su n nawn ai, chyaru nang ai, saw se lawk lek ai hte bung ai lam rai nga ai. Shing rai galaw ai ni gaw Karai Kasang a mungdan a sali wunli hpe hkam la lu na n rai. Tsawra ai nu wa ni, mi anhte tsabyi ru madu nga na lam hpe anhte kahti galai hti wa ai, sun madu gaw, dai asi si na lam hta e, dingbai dingna byin taw nga, lakung lakying ni yawng hkra hpe shi run kau hpa. Dai ni nang e anhte na singawm sa lam hta e, asi si ai gaw mai kaja lam hpe shaprut shabyin na lam ni hpe e, anhte kau da ra na re ai. Dai hpe kasa Pawlu shamying ai gaw, hkum shan myit hku hkan ai ni a na singawm sa lam hta shaprut taw ai singawm sa lam a na, anhte shari mu hpa lam ni hpe shi madun taw nga i. Dai lam ni hpe anhte shinggan da ra na re. Matut na shi jahta ai lam hta e, hkum shan myit n rawng mat ai nga jang gaw, anhte lama ma hpe gaw gau hkang shangun ra. Dai majaw kasa Pawlu gaw majoi e, hkum galaw manu ngu hte sha shi n jahkring da. N galaw sai re ai majaw, dai gaw empty byin mat ai space hta e, how are we going to build up our life? Anhte prat hkrun lam hpe kaning re guidance, kaning re lam woi lam hte anhte shaprut na, dan wenyi hte seng ai ngu ai lam hpe, asi hpe shaprut lu na matu, wenyi hte seng ai asi chyawm gaw, nga na tsun maw wa hta, sara kaba Yuda dan na na prat hkrun lam hte lami shingrau nna, nu wa ni hpe n-gun atsam jaw na, langai hta gaw tsawra ai re ai, tsawra ai. Mi anhte gaw hkum shan hte seng ai gaw n su n nawn ai, manawn masham ai, tsawra ai ni hpe manawn na lam hkai ngan n nga i. Manang wa lu wa jang, tsawra ai ni hpe rau kabu ai la, n ju n dawng daw wa lu wa jang wa, nga jaga wa, tinang wa myit hkan kahkyet nang daw, i yup she n lu sha hkra rai di na, manang hpe shatan mayu. Wenyi a na asi, wenyi lam hte seng na tsun wa ten hta, tsawra ai lam hpe shabyin ai. Ngai gaw sara kaba Yuda dan na prat hkrun lam hta, shi tawng ya mi ten hta, mungkan hpe shi tsawra yu nu ai re ai. Dai hta tsawra ai gaw standard lahkawng galaw ra hta, langai gaw shi Karai Kasang hpe grai tsawra nna, Karai Kasang a na matu, I devote myself, I commit myself. Nye a na prat hkrun lam hpe na a matu ngai prat ting nawng ap ni ai, dai re ai. Dai majaw, dai ni anhte na singawm sa lam hta, Karai Kasang hpe tsalam shadang latsa, Myen ga gaw achyun me nga na la tsun tsun ai i. Dai achyun me tsawra lu na matu, Karai Kasang dang di ai ngu ai lam hpe e, atsawm sha chye na hkawn hkrang mat. Prat ngu ai Karai Kasang jaw da lam hpe mung, mungkan ga na jahkring jahkra a matu sha myit n dik mat ai sha, htani htana a matu myit shadik ya lam hpe jaw ai, bahkam hkam ya Yesu hta shi ap dun. Dai majaw, nambat langai sara kaba Yuda dan ndai daram rau hkai hpaw nna lu galaw ta? Karai Kasang hpe tsawra ai majaw re, nu wa ni. Karai Kasang hpe tsawra ai majaw. Dai majaw shi law law lang kalang lang i, masha re ai majaw, jawm na zawn gaw nga i, Yesu a matu hta n rai gaw, ndai baji daw min ya shangun ai bungli hpe ngai ga hku galaw lu na ma n rai. Shi hpe ndai de adup zingri ni hpe hpa la sha kabu gara shiga ma n hkaw yen, tsam ri ngarai gaw rawng si mu ga, tsinyam mu ga, mying nga na rai nga. Timung shi Karai Kasang hpe tsawra nga lu ai. Myen mung masha anhte zawn re amu jagrut le, dai prat kaw na, sara kaba Yuda dan prat hkum tsun, 1980s kaw ga ngai gaw lagrat htat dik ai hku na nga lai wa le, gya ba gya i. Ngai dum ladum yaw, tsi yaw, tsi si ni sumpu mi re. Kaja na, tsi gaw, pru she nga i. Tsam mari she re. Kalang lang anhte Jinghpaw num ni tan si di na shada zi tin gat de dap bung mu jang anhte wa yu kaya. Dai hta ma sawng na re, sara kaba Yuda dan mu ai ten hta. Timung, shi gaw grit nem nga ai masha ni hpe gaw, ndai ni, Karai Kasang a na ninghtoi ngut hpe n mu mada majaw, ningsin ningmung prat kaw na rai nga ai. Prat lai hkra shi tsawra nga lu ai. Dai majaw Yawhan a laika daw kaba 13 gaw tsun, nanhte shada da tsawra nga mu. Yawhan gaw law law law, Karai Kasang gaw tsawra myit re, dai tsawra myit hpe Yesu kaw na anhte lu ai re majaw, anhte shada da tsawra nga ngu hkra, anhte zawn san e tsawra nnang ai Myen mung masha amut jagrut ni hpe, sara kaba Yuda dan, wenyi a asi shi sangwam san wa jasi dat ai majaw, anhte dai ni kabu gara shiga hta e ninglaw nga lu ai wa, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn hpa lam re ai, sara kaba hpe chyeju dum hpa lam rai nga re ai. Kabu gara nga mu, kabu gara lam re, wenyi a asi langai, nambat lahkawng, kabu gara lam. Kasa Pawlu gaw Hpilipi hpung masha ni hpe e ka ten na, daw kaba 4 sha rawng ai laika hpe ka, kabu gara nga mu ngu hpe 16 lang ning bang tawn da. Rai jang gaw, one chapter four times rai nga i, rejoice, rejoice, rejoice. Dai rejoice hpe ka taw nga kasa Pawlu gaw htawng kaw, sara kaba Yuda dan na prat hkrun lam hta Myen mung gaw hkai pyaw hpa hpaw nga ai. Ngai ba naw kalang naw tsun hkra re i, nye prat hkrun lam ting hta e Myen mung pyaw htum ngu na ngai shadu gaw, 2019 ning kaw re. Bungli nga yang mung hkre di i, hpa n sa tan si ra la. Agent ni hpe ဖုန်းဆက် ဘယ်နေ့ ဘယ်အချိန် လေယာဉ်လက်မှတ် လိုချင်တယ် kaw na, KP kaw na, bro, ting nga loi ta da, ting nga gaw, ngai message hpe du wa. Htaw, lai sai ten hta, mat pung tin gaw jep, hpa gaw jep, nya gaw jep, li si gaw du yang mung, dai phone kaw na message hta madun ta, okay, nga di na, boarding pass shaw ya. Mat pung tin ba kadai hpyi, yimawng license hte hkawm na kadai bai mai. Wan mung 24 na yi sa e, pyaw pyaw wa. Ningsin ningmun prang gaw, ya bai wa mai jang gaw, n gwi na zawn nga mat ai. Yu sha kaba Yuda dan, ndai lam hpe myit dan, kaya na zawn nga i anhte ni. Myen mungdan pyaw hpa hpa n nga dai prat hta, ya na zawn resort ni mung kadai n hpaw ma ai. Dai zawn e mabyin hta sha kaba, kabu gara let daw jau ai. Shi gaw kaning nga tsun a ta, nga yang, kabu gara let shi kaning nga, dai ram ram tsin ya masha gaw, ga si mying gumhkawng ai, ngai nga. အမိမြန်မာပြည်လွင်ပြင်၌ ပြိုကျဲ၍ ဇိအုင်တောင်ပေါ်၌ ကျွန်ုပ်ရိတ်သိမ်းမည်။ Zi Wunbu, lani mi Madu Yesu Hkristu hte anhte hpe hkrum zup nna shara hta e du ai ten hta, shi gat hkai da sasana ningli ni wa, n de de tu kaba wa hpe mu wa, shi gade kabu na i, Yesu kabu hpe mu na, shi hpe kabu, kabu n htum, kabu n htum, kabu gara n htum. Sha kaba Yuda dan, anhte hpe dai kasi madun ai law. Kalang lang America na loi li yak ai mabyin masa hta, anhte dai n jawp ga lu yaw, nu wa ni n jawp ga. Chyeju shakawn dat kabu gara nga ga, kabu gara nga ga. Nambat masum hta e ngwipyaw ai lam re ai, asi si ai lam ngu hta ngwipyaw ai lam re ai. Sara kaba nau yak ai aten hta e shi myit dum nga a dawng, Chyum laika kaw na pyaw pyaw law law lusha taw ni hpe yu da yang, shi manawn na zawn nga na re ai. Tim ngai shadu ai i, shi ngwipyaw ai ngu hpe shi myit masin na gara hku gaw gap na kun hkai n chye naw, hkanum mung masum ting la ra gaw i, mama et n nga mat dai ahkying aten hta, chyai hkami kaw du ai aten hta e, sasana galaw nga ai apyu ji mama langai mi hte na shi dinghku bai te i, hka dai jan mung bai n grin mat jang, America kaw na langai bai shi bai la ra, sasana shingdep shingtau tai na matu dingwu di na i, ndai la ni gaw num lu yang n chye nga, ngai bai tsun na mung tsam ra law. Shingdep shingtau tai na matu shi hpe ngwipyaw ai lam gara kaw nga na, shi na prat hkrun lam hta. Tim ngai myit dum ai i, shi dai aten hta e, grai rai na tsin-yam tsindam ai lam hpe e, agung alau hpe e tawt lai wa sai Yawsep a lam ni, Chyum laika na Yoba na mau mwi ni, Karai Kasang a matu hkrung ai majaw, hkanghki lawng kaw pyi na jahkrat bang kau hkrum ai Daniela na lam ni hpe shi myit na dawng, dai hta grau nna, dinghta myit hku na sha ngwipyaw lam hpe shi n tam ai. Yawhan a laika daw kaba 14 daw kaji 27 hta e, ngwipyaw ai gaw ngai nanhte hpe da da ya masade ai. Nye a ngwipyaw ai gaw nanhte hpe ngai jaw made ai, mungkan ga na ni jaw ai zawn ngai nanhte hpe jaw made ai n rai, nanhte myit hkum ru myit, myit mung hkum tsam myit. Ya dai ni anhte dinghta mungkan ga ntsa gaw e, n chye nga jang gaw, jawp na matu akwat hkrai hkrai re lu yaw, jawp na matu akwat hkrai hkrai re. Chye nga jang gaw, mungkan ga mung gaw pyaw hpa lam she re. Rai timung, dai pyaw hpa lam hpe mu na matu, dinghta mungkan ga ntsa na masha ni a na shadawn jit na hta kahproi ai ngwipyaw lam hku na anhte n bai ta. Yesu a na anhte hpe tawn da ya lam hta anhte tam. Mali, myit galu kaba ai. Ehpesu hpung masha ni gaw shagun ai laika hta, lam shagu hta myit nem ai hte, lam shagu hta myit gyip nga mu, myit galu kaba ai hte ahkawm nga mu. Myit galu kaba ai hte ahkawm nga mu. Gai nga nna yet yet sat sat galaw wa ni, kadai wa re ai shadu ma. Sara kaba hte mama gaw, Inwa Naypyidaw kaw du ai ahkying aten hta e, dai ni na modern ngu na mai tsun ai hpaji jawng kaba hpe shanhte galaw hpang ai re. Mingyi minta ni dai kaw sa lung ai le. Rai timung, ahkying aten ang wa aten hta shan kaw hpe manu maka zingri zingrat ai. Dai lam hpe shan kaw n dawm gaw yaw. Dai majaw anhte gaw dai ni na modern era hta, lai sai aten hta anhte Myen mungdan na hkrat sum ai lam langai mi hta e, mungkan na na hpaji lam hpe madung n dat. Sara kaba hte mama a na jawng ni hta na pru wa gaw, hpang e kadai ni tai wa na shadu ma. Pyin tit hkan ni hpa hkan ni hpaji ni hpe sa mu la, England ga Glasgow hkan ni du ai, Kewung minji ni a na prat ladaw du wa. Kanau minta na lakhtak e du ai aten hta e, anhte tamai gaw shanhte မဲနယ်ကန်တွေ ရတနာပုံ ဒေါင်းဒင်္ဂါးစက်ရုံ ngu ni hpe galaw wa, sara kaba le mama na chyeju rai nga. မြန်မာနိုင်ငံ hpe ခေတ်သစ်နိုင်ငံတော် de တည်ထောင် wa na matu shanhte shakut ya. Kade daram myit galu kaba, htet na prat hkrun lam hta galaw wa. Rai timung, anhte Myen mungdan hta e, shanhte gaw chye gaw, shanhte malawng ga chye chyawm me gaw, hpunggi hpaji hpe sha shanhte madung dat. လောကီရေးရာနဲ့ ပတ်သက်ပြီးတော့ ndai ကမ္ဘာ့ခေတ်မီ ngu hpe n shadu ai. Kanau minta hpe madaw, Inglik ni hte pawng nna nhting nhtang galaw na hpe shadu wa. Dai majaw, dai ni anhte Myen mungdan, တတိယမြန်မာနိုင်ငံစစ် wa du ai ahkying aten hta e hkrat su, dai gaw labau hku na chyi mi tsun dan ai. Sara kaba yan ma ma shanhte hpe tara zingri zingrat wa ni hpe myit galu kaba lam hpe tsun ai. Dai ni anhte Hkristan ni a na sanggawm sa lam hta e, kalang lang anhte myit masin kaw kram nga mat jang, hpa ma n kam galaw ya mat ai zawn e, mabyi masa lam ni grai pru wa wa ai. Tim dai hpe anhte galai ra i? Madu Yesu Hkristu a na sharin ya akyu hpyi ga hta shana shagu shi hpyi nga lam hpe myit dum nga taw, masha ni anhte hpe shut ai mara anhte raw kau ya zawn, anhte a mara hpe mung raw kau ya rit ngu ai lam hpe, sara kaba ndai kaw e shi sharin la nga taw, myit galu kaba ai asi, ndai hpe anhte hpe kasi kaja madun da re ai. Nambat manga, matsan dum ai lam re ai. Mi tsun ngut sai i, anhte Myen mung masha tsawra shingni gaw daram gaw n rawng na re law. Hpa sanit ning ting na hkra rai na, myit galu kaba hte i, shi a na matsan dum ai lam hpe madun ai ngu gaw, wunawng wa langai hpe e lu hkwi la ai. Dai majaw ngai gaw Kayin sara ni hpa ni hte hkrum jang, ကျွန်တော် မြန်မာနိုင်ငံမှာ ပထမဆုံး နှစ်ခြင်းခံတာ ဦးနောဆို ကချင်ပဲ ဖြစ်ရမယ်။ ကရင်မှာလည်း မနောပဲ ရှိတယ်လေနော်။ မောင်နောကို ငါ ငါလို့ စောရှက်တဲ့ ကရင်တွေက နော် ငါကြောင့်တော့ တဲ့ကော နုံနီရှက်တဲ့ San ni kaw mung, u naw mung, ngai dai ni du hkra nye prat dinghka nga ka sai hte re, ye pyi chai hte nang hte re. Kaga amyu ni gaw ngai nau n na ga law, u naw nga gaw, wawn shayawng ai wa re ai bai nga nga gaw shi gaw. Rai jang gaw, byin ging ai gaw, lai sai hkying aten hta, anhte gaw wawn shayawng sha amyu, hpun galaw sha amyu ni rai nga. Rai jang gaw, Yangon ga dam du, kada n chye sa, ya na prat na zawn KTV Entertainment mung n nga rai jang gaw, zayat gaw mana mara gaw, ye hkaw ti mung n nga jang. Zarat gaw taya hkaw taw nga, sara kaba Yuda dan de kadu, dai gaw ngai bai hkai la, nye tiyo, nye a na history na. U naw, ndai Jinghpaw rai chyoi, u naw kaba Jumnaw rai taw kun ba n chyoi i. Kadai lu su na. Ngu mayu gaw, i, anhte Myen mung masha ni hpe matsan dum ai law, sara kaba matsan dum ai lam hpe wa. Shanhte matsan dum lama lam n nga yang, myit galu kaba sa wa na lam, galaw ya na lam mung tsep kawp n nga. Dai hkringhtawng hta anhte lu nga ga re majaw, dai ni anhte a makau grup yin hta i, mu nga chye nga mabyin masa lam ni law law hta, anhte a matsan dum lama myit masin asi ngu hpe wenyi e lagaw na hte anhte sat, nambat kru dai shapyan saga i, mai kaja lam hpe galaw ai re ai. Sara kaba na mai kaja lam hpe Myen mungdan kaw e jahta ga nga tsun n htum ai re ai. Rai timung, bai chyeju htang hkrum ai gara hku re ai shadu ma. Inwa Latmayun htawng kaw e, ngu ai shara hta e, sara kaba na matu masat shadaw nlung kaba law hpe galaw tawn ta. Rai timung, 1990 grup yin na, dai ten na up hkang masa lam ni, sara kaba hpe chyeju htang ai ga le. Dai sara kaba na matu masat dingsat galaw labau shamat mayu majaw, dai nlup hpe hpyen luksuk wunawng wuwa hte sa nna me, gara kaw sa htu kanawng bang kau yang, dai ni du hkra anhte tam mu ma ai. Sara kaba na mai kaja lam, dai majaw nkau mi a tsun ai, Myen mungdan ning re byin ai ngu gaw, sasana sara ni hpe nau zingri wa re ai majaw, dai ni du hkra chyeju n lu ai. Dai ni du hkra tawngban ai ga langai mung n tsun ga. Dai ni du hkra rai nna, sara kaba na chyeju grai dum ni ai, Myanmar sa ဘယ်နှစ်နှစ် ဘယ်နှစ်ထောင် hpa nya nga timung, dai ni du hkra anhte chyeju n chye dum. Mai kaja lam. Karai Kasang a mai kaja ai sharawng awng ai hte hkum tsup re ai myit mang lam hpe nanhte chye ginhka myit ga, myit nnan lu la na matu arawn asam galai nga mu. Dai ni anhte na singawm sa lam hta mai kaja lam ni hpe e galaw lai wa, sara kaba Yuda dan na hkringhtawng anhte lu ga rai majaw. Dai majaw, manu magu re lam ni hpe dinghkrai singawm sa lam, dinghku hkrun lam hta anhte gaw gap wa na rai, ndai hpe anhte dum ga. Sanit, kangka ai, Karai Kasang kup tsup ai bungli, Karai Kasang jaw dan da magam bungli hpe kup tsup dik ai hku na shi galaw. Myit nhpaw kaw tsun sai, i, grammar hpe shi galaw ya ai, dictionary hpe shi galaw ai, chyum laika hpe shi galaw ai, kaga anhte Myen mung masha ni hti mai ai, mahkawn mangoi, mai kaja laika ni law law hpe sara kaba galaw tawn da ai. Dai hpe kangka ai ngu hta, jahkring jahka kangka n rai lu. Shi a na prat jahtum labau du hkra. Dai majaw, ပထမဦးဆုံး ပုံနှိပ်စက် ngu na Myen mungdan hpe tsun wa ahkying aten hta e, sara kaba la sa ai. ကျိုက်ခမီ gaw ပထမဦးဆုံးသော ပုံနှိပ်, dai majaw, shawng daw na laika ni hta နှစ်ခြင်းသာသနာပုံနှိပ်တိုက် nga galoi ma na lawm lawm. Dai shaloi shi a na prat htum hkra asak 61 ning hta shi wundoi ai. Myen mungdan de shi du ai ten hta shi asak 25 ning rai. Shi wundoi wa ten hta e, 61 ning. Ai jang gaw, anhte na matu prat hkrun lam hta shi galaw lai wa ai magam bungli ni hpe anhte lam hpe ndai zawn 36 ning, Myen mungdan na matu shi kangka let galaw gun hpai lai wa re ai. Nambat matsat hta e, myit nem ai, myit shagrit shanem. Shi a prat htum hkra rai na shagrit shanem lai wa myit ni tsun sai i. Wa sanit, nang na kaw wa hkring sa la sanu. Karai Kasang a man hta shagrit shanem lu na matu shi akyu hpyi lam hta, ngai America de n seng mat ni ai. Myen mungdan Karai Kasang ngai hpe shatsam saret gaw, ngai dai kaw seng mat. Myit shagrit la i. Nambat jahku, tinang myit hpe hkang lu ai ngu ai, kasa Pawlu tsun taw nga, wenyi a nasi lam hpe myit masin hkang. Dai ni sara kaba Yuda dan na lam hpe tsun dat ga, gara kaw ma shi hpe grai ngan ai na i, shagrau na zawn re mabyin masa grai ngan ai na, anhte n mu mada. Na America mungdan n nga shaga gaw, Jackson law, hpa law, nya law nga ja na i, shi a na matu gaw hkap wa hpa n nga. Dai ni anhte na sumgawm sa lam hta, tinang hkum tinang hkang lu ai ngu lam hta, arawng aya lam ni, anhte kaw du wa ai hta, anhte myit n lu shajin mat ai. Ya anhte Myen mungdan kaw la byin ai mabyin langai mi nga taw nga. Anhte hpung magam gun ni kaw na n nga ai. Nlung hkun kyik sa law hpa woi sa, anhte hte n seng dik ai bungli hta anhte hkan galaw wa ai ngu mayu gaw ta. Sara kaba arawng aya n tam, myit hkang lu ai gaw, lu lawm lam n nga, hkum shan myit n nga, hpa n nga, yawng lawm ai, mayu ai, ngang kayut ai lam ni yawng lawm. Tsawra ai nu wa hpunau ni e, dai ni nang ngai anhte a na sumgawm sa lam hta e, sara kaba Yuda dan na masat dingsat hku na anhte galaw nga ga, hkringhtawng ningli kaja hpe anhte lu tawn da ni rai nga ga ai, ngu hpe, anhte myit dum dam ai rai yang gaw, dai hkringhtawng ningli lam ngu ai lam hpe, shinggyim myit, shinggyim atsam ngu hpe shinggan kau nna, dai mai kaja wenyi a na asi law law hpe lu shaput ai buga hpung byin tai lu na matu gaw, nang ngai anhte hpung masha ni ahkyak nga ga ai re ai. IKBC ngu ai nawku hpung gaw, shi chyu gaw ga n shaga na re ai. Rai timung, shang lawm nga nang ngai anhte dinghkrai ni, dinghku ni a na, ningja rawng ai makam lam hta gaw gap tawn da ai, asumgawm sa lam gaw, asi law law shaput ai a marang e, anhte IKBC ni mung, asi si ai nawku hpung byin tai wa na re, ngu ai lam ni hpe e, anhte jawm myit n chyan shaw rai nna, dai ni gaw galu ma ngai galu sai, sara kaba Yuda dan na labau du hkra hpe hkai shalawm ra re nga gaw, anhte na sumgawm sa lam hta e, mai kaja ai asi ni law law hte rai nna, dinghta lam hku na n re sha, wenyi lam hte seng ai asi si wa re yang gaw, dinghta lam hta mung anhte Karai Kasang a man hta man pa lu na hte, htani htana hte seng ai lam hta mung, ara rai sa, kaja hte kangka ai mayam e, nga na lani mi na nhtoi hta e, Madu Yesu anhte hpe e hkap la na ahkying aten hpe e, anhte myit n chyan shaw, myit mada let nna, dai prat hkrun lam hta e, asi si ai nawku hpung byin tai lu na matu, asi si ai asumgawm sa lam hpe gaw gap ga, nna ga sawt ai hpung htim sai law, yawng mi pyaw nga u ga.